Aijja 8 bosór, aijja 8 bosór, 9 bosór foijjonto ói zargói de. Uggúa fuaré lagai di guñça 45 lak, 50 lak tojuruba goródde Ruáingar fuain ókkol, Ruáingar fuazzí ókkol, Ruáingar baf ókkol, alem ulama somaj ókkol, dini elamor somaj ókkol. 9 bosór foijjonto ekzonoré lagai diyoré, cúde lagai diyé dé no. Sairó dhákottú duniyair modé zasé hóde sairó dhákottú gíri dóriyoré hóde mazé hóde córacóri hóde crossfire der hóde. Arkan Rohingya Salvation Army re zasé sairó dhákottú gíri. International zasé ki na hoó, crisis group ókkol, terrorist group ókkol loiyóre foijjonto mukabela goráiyoré sairó dhákottú gíriyoré zasé hótom goríbolla saiyé dé. 8 bosór foijjonto zasé onorá ekéla taráre lagai diyoré taráre hótom goittó saiyó. Fura 45 lak, 50 lak Rohingya koumoré aññí question gorír dé. Sairó dhákottú gíriyoré hótom goittó saiyó, kintu Allah razi asé, hótom gorí no fare. Ehóno foijjonto already tigeror moton Hozorot Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallamor sóinik hísabe zasé ki zuddó kafer ókkol loi mukabela goríyoré zar. Aijja 8 bosór foijjonto ze fua zuddó gorí ehóno foijjonto thikiyoré zasé ki na hoó, sára duniyair koumoré, ki musolman, ki no muslim, fitibire dahái fare fán, dekí fare fán, zani fare fán, omanúiccúar zasé hátor modé hora tuliyoré fura koum thíyalla buliyóre zasé ki Bangladecór ziyól hánar modé, hé, hostor zindigi gorér. Híba manúic uba Amir sáb Hozorot Abu Ammar hafizahullah. Ei ze manúiccúa ibáre de 8 bosór lagai diyó. Rohingya koumolla tará ki goijjé no goré, onorá ede beggín deikkó. Aró báiyain de aró tonzim ókkole ki goijjé híin ó onorá deikkó. Ehónor thaimor modé dolmot bad diyoré, ehónor thaimor modé zasé ki na hoó, ei háta hát milaiyóre zasé, ek ekzon ek dhákottú dóri dóriyoré zasé ki na hoó, last thaimor uore aiyóre zasé ki na hoó, party beggín ek hálotor modé, ek juthor modé aiyóre zasé, Arkanor modé bóle larái cúru óiye bóle. Óine ze, hé hotá iín fura pablik thíyattu fúni fara foittó de thaim híba ibá ehón. 2025. 2026 óite óite Rohingya koum azadi ói fara foittó de endilla ekkán thaim ehón. Tóile e thaimot foijjonto zasé Bangladecór kemor modé táiyoré, Bangladecór modé zasé rait din 24 gónta zasé ki táa horór guta hái hái. Hé? Itar zi utar górot tuli loi zargói, hítar zi utar górot tuli loi zargói, maa baf nái de, na noóile baf no táke dóile rari góror uggúa maiyafua, cúndor maiyafua tái no farer. Maiyafua híbaré tuli loi zargói, raite raitbór zena gorí, rep gorí, abar górot barái der. Honikore buzái no farer, hoilé zasé mari felaiyum, dóri felaiyum, haçi felaiyum, húmki der. Hé? Ehóno foijjonto onorá dec bidec táiyoré kemot táki, 10 lak óttu 11 lak Rohingya kemot táki. Tarforeyó baade óre Bangla, Bormar bútore zasé ki na hoó, zolo zolo zasé, házar házar, házar házar manúic ókkol hottá goijjé, hottá gorí baade yó zasé ki, ehóno tó ei túra-mura manúic basi asé de, manúic híin ó zasé ki, húmkir mukot, tók de híinoré basai lowa forer. Híinor tension goríbou, híinor báfa sinta goríbou. Óre kemor modé cúde lidar tuli tuli bút gorí gorí, eé? Toi zasé kessú pablike kessú hoilé mottor zasé onorá hoóde ki lidaroré zasé nakodori gorór, onorá lidar ókkoloré zasé no manor, on, en on.